Anya kadit kamali anaaramid ko, nagsakit ti patong ko, nga impadagdajay bangko, sa dapay ket in video, Pinoy buya ti publiko, aniyang tungay na saya at habanag ko, ay nagadu asasao, ti sinagsagrap ko, tirwen nakpay ti konsensyak, kaasi pa'y naganap ko, kadaw yan lang pasamak ko, gagangay ti agtutubo, pagaamok amin tayo awan ti perpekto. Sardengan niyon ti issue, tapno at dapay banag ko, itong palnak ni Brian ko, agbyag kamin ti kuskusto, kaya't kumet ti agturpus, ken natib ker nga estado, alawen agkument kailang ti positibo. Ay nagadu asasao, ti sinagsagrap ko, tirwen nakpay ti konsensyak, kaasi pa'y naganap ko, kadaw yan lang pasamak ko, gagangay ti agtutubo, pagaamok amin tayo awan ti perpekto. Sardengan niyon ti issue, tapno at dapay banag ko, itong palnag ni Brian ko, agbyag kami ti kuskusto, kaya't kumet ti agturpus, ken natib ker nga estado, alawan nagkument kailang ti positibo, kaya't kumet ti agturpus, ken natib ker nga estado, alawan nagkument kailang ti positibo.